Tervitse mut! Mä olen tänään omat tiivoni päällä. Ja mä otsustasin, että we're gonna get real cozy. Sitten se on sukka lihtne vaattaminen. Nauttikää, mun jälkeen nauttikää. Otsus on teijä. Mä olen kunnakin syksy videoa teinut, aga sillä hetkellä mitte yksikin, niin mä ei saanut haru, mitä mä sille videoa mõttesin. Ja se video oli suht lamp. Panen infonupulää. Kumpal pool see infonupon? Panen infonupulää. Linki, kus te näete seda videot, see on vist 2 aastat vana, 3, midagi sellist. Aga see trend on tagasi tulnud. Viki tegi seda alles ja mul tegelikult oli üks teine video praegu plaanis, aga ma ei saa seda filmida, sest et mul on technical difficulties. Ja seest ma filmin selle. Mulle täiega meeldib sükseid videoid vaadata. Põhimõtteliselt ma küsisin teilt Instagramis, please followge mind. Nii-öelda eelarvamusi, mis teil minu kohta on, ehk siis assumptions inglise keeles. Selles videos me käime need läbi ja vaatame, kas need on tõepärased või mitte. Ja ma luban siin videos aus olla, ma võtan igasuguseid erinevaid eelarvamusi enda kohta. Kui te ütlete, et ma olen loll ja kole, siis ma ütlen kohe, et see on täiesti õige. Ma ei ole neid veel lugenud, seega kõik see, mis ma siin nüüd vaatan, tuleb mulle ka täiesti üllatusena. Kõik, mis te mu kohta ütlesite. Alustame kohasest pihta. Humoorikas piiga, kes juba noorelt tajub piiti maailma asjadest. Ma üritan nii palju kui võimalik, ma üritan oma platvormi kasutada nii palju kui võimalik selleks, et jagada olulisi asju. Ma ei taha, et mu storides oleks lihtsalt minu nägu, minu elu, vaid mulle meeldib jagada asju, mis on olulised, ehk siis ma jagan hästi palju body positivity asju, ma jagan hästi palju rassismi, homofoobia vastaseid asju, üldiselt lihtsalt selliseid olulisi teemasid. Enesekindel ja nina püsti. Ma olen väga ebakindel ja ma kohe kindlasti ei ole nina püsti. Et sa oled tark, aga sa ei olnud. Max, miks sa pead niimoodi ründama? Also, ma arvasin ise ka, et ma olen tark. Kui te ei ole näinud minu ja Klišeriko ja Maxi videot, kas me oleme targem kui VSP, siis infonupul. Ma käisin Soome koolis, ma ei tea Eesti asju. Üldiselt ma tegelikult ütleks, et ma ei ole loll, aga ma kohe kindlasti ei ole ka tark. Ma olen sükka vahepealne, aga see on täiesti okei, ma arvan, et ma olen suht average. Kõik see aeg, kui sa ütlesid, et sul pole mehi ja sõpru, sa valetasid. Mul ei ole mehi, mul on sõpru, aga mul ei ole mehi kohe kindlasti mitte. Sa ei teeks kunagi OnlyFansi. Okei, tõtta, ma ei tea, oma näoga, oma nimega ma kindlasti ei teeks, aga ma olen mõelnud selle peale, et mis siis, kui ma nagu salaja teeks OnlyFansi. Props, ma ei tee seda, mina suht kindlalt ma ei tee seda, aga ma olen mõelnud selle peale. Oled ilge peoloom, oi. Ei. Või nagu, ma ütleks, et see on nagu siuke jaa ja ei. Kui ma olen peol, siis ma kindlasti ei ole see, kes kuskil nagu lihtsalt istub ja on. Et ma nagu ikkagi olen selle peo sees. Have fun, on ja. Aga see, et ma sinna pidudele lähen, see võtab mult väga palju. Ma ei käi väga tihti pidudel. Enamus ajast, eriti praegu korona ajal, istun kodus. Ma ei käi väga pidudel, sest mul ei ole väga sõpru, kellega pidudel käia. Eriti Eestis. Ja siis ma käingi suht harva. Ja Eestis mul on siuksed nagu kompleksid ka, miks ma väga käin. Ma tahaks käia rohkem, ma tahaks olla sotsiaal. Nagu laisk, aga samas juba asjalik. Girl, ma olen väga laisk. See, et ma praegu olen saanud iganädalaselt videoid üles laadida, ma nagu ületan ennast sellega. You give off confident badass bitch vibes. Ma arvan, et see on nagu täiega fake it till you make it. Ma ei ole üldse confident, ma ei ole üldse bad bitch, aga ma tahan olla ja ma üritan olla. Ma liigun sinna suunas, aga mul on väga tore kuulda, et inimestele jääb mulje, et ma olen confident ja bad bitch, cause I am, aga nagu samas ei ole. Järgmine on kohe, et oled päris elus palju tagasi hoidlikum kui kaamerate ees. Jaa! Netis suhtlemine on prima, bueno! Räägin kõigega kõigest. Päris elus, inimestega kokku saamine on minu jaoks väga suur eneseületus. Kui mu ümbrus vajab mult seda, et ma oleks nagu ekstrovertsem, siis ma suudan olla, aga üldiselt ma olen täiega introvert. Sa tundud rikas! Wow! Seda on nii tore kuulda, et ma jätan rikka mulje, sest ma olen nii vaene. Mul ei ole mingit sissetulekud praegu välja arvutud mu YouTube videot. Ma ei saa endale asju lubada, mida ma nii väga tahaks. Ma olen nii vaene. Ma olen viimased nädal aega elanud 5 euri pealt. Sul on väga aksepteerimatu rassism, seksism ja homofoobsus. Oja! See, kui inimene on sitti inimene, ei sobi mulle. Ülbe! Oh no! Ma ise küll ei ütleks. Ma nagu ise tunnen, et ma olen väga down to earth. Ja kui ma olen jätnud ülbe mulje kellelegi, siis ma sooviksin väga vabandada. Ja ma loodan, et me saame selle parandada. Arvasin enne su videota vaatamist, et Sydney on mingi naljanimi, mille oled ise välja mõelnud. Selle mõtles mu ema välja ja täitsa mu sünnitunnistusel on see nimi kirjas, et see tõesti on mu nimi. Mulle tundub, et sa oled viimasel ajal ennast järjest rohkem leidma hakanud ja arvastad ennast rohkem. Oh, see on nii tõsi ja ma ei tea, kas seda on välja näha. Mul oli suvel ja suve alguses väga ennast haletsev periood, väga ennast vihkav periood. Ja siis mul oli üks laagriasjandus ja peale seda laagri
Instagramit , kuidagi mul nagu peas käis täielik switch ja peale seda ma olen ennast rohkem avastama hakanud , ma olen ennast rohkem tolereerima hakanud , ma olen enda vastu leebem olema hakanud , ma olen enda eest rohkem hoolitsema hakanud , ma olen mentaalselt hetkel nii palju paremas seisus , kui ma olin suve alguses . kui sa oleksid praegu 14, siis sa kasutaksid sõna crackhead ebaerooniliselt . ma olin 14-sena päris sit ja päris loll inimene , et probably kasutaks küll jah . sa räägid , kuidas broke oled , aga ikkagi ostsid endale uue maja või korteri . Girl , I am really broke ja ma ei ostnud seda korterit . ma elan tehniliselt oma vanaema juures . kui ma veel Eestis elasin , enne Soome kolimist , ma elasin siin majas . vanaema elab alumisel korrusel ja ülemine korrus oli renditud välja . ehk siis siin oli üürnik sees . nüüd see üürnik kolis siit ära , mina kolisin siia asemele , me tegime siin remonti . millalgi , kui see korter nagu täiesti valmis on , siis ma panen video ülesse ka , kus ma näitan tervet seda remondiprotsessi , milline see enne välja nägi ja milline see nüüd välja näeb . siis ma põhimõtteliselt elan kodus , põhimõtteliselt ma elan vanaemaga koos , aga põhimõtteliselt ei ela , sest need on kaks täiesti erinevat korrust , kaks nagu eraldi korterit põhimõtteliselt , aga ma ei ostnud seda , ma lihtsalt kolisin koju tagasi , aga samas nagu ei kolinud . I don't know , kas see nagu make ib sense'i või mitte . vanasti arvasin , et oled liiga innocent , aga nüüd tunnen , et sa oled hoopis naughty little girl mitte naughty little girl . ma ei ole kindlasti innocent , aga ma ei ütleks ka , et ma olen nagu naughty little girl , aga keegi teine on kirjutanud ka , et sa pole üldse nii süütuke nagu tundud . mul oli periood , kus ma olin päris hull aga ma panin ennast sellistesse situatsioonidesse , kus ma sain olla crazy . aga hetkel ma ei ole ennast enam pannud sellistesse situatsioonidesse , sest et koroona on . ma kujutan ette , et kui ma saaks nüüd oma Soome sõbrannadega kokku , siis jah , ma oleks jälle võib-olla see naughty girl nii halb . ma tahan , et see periood tagasi tuleks , sest et ma saan 21 kohe . ma ei taha kodus kogu aeg istuda , ma tahaks väljas käia , ma tahaks asju teha . tundub , et sind ei huvita inimese välimus , vaid tema iseloom . issand , 100%. Ükskõik , kas tegemist on lihtsalt sõbraga , võõra inimesega , inimesega , kellega ma näen tulevikku . välimus on nii subjektiivne asi , see kaob ära . iseloom on see , mis näitab , milline see isiksus tegelikult on . seega mul on jumalast suva , milline keegi välja näeb . see on nii suva . keda kotib reaalselt ? välimus on nii suva . Iseloom alati enne . mis asi see on ? näed välja mega süütu , aga teed tegelikult mingit ülikinginästi . What the actual fuck ? oled bi , see on üks populaarsemaid asju , mis mul siin oli . ma ei peatu sellel teemal väga pikalt . ma arvan , et sellel nagu vastus on suht obvious , kui te nagu vaatate videoid , samas suht , ma ei tea , võib-olla mitte obvious . see on teema , millel ma räägin ainult siis , kui ma ise tahan , sest see on ainult minu asi . ma vähemalt hetkel tunnen niimoodi . kindlasti me jõuame punkti , kus ma julgen ja tahan rohkem ja avalikumalt sellest rääkida . see lihtsalt ei ole praegu . ma olen alles 20 , mul on nii palju aega veel ennast avastada ja ennast leida . kuigi ma saan aru , miks seda küsitakse . Mind ennast huvitab ka nagu teiste kohta . Kuna ma hetkel nagu ei ole selles punktis, et ma oskaksin endale 100%-lise kindlusega mingi sildi külge panna , siis ma ei räägi sellest nii väga veel . sest ma ei tea ise ka täpselt . sa oled väga outgoing , kuigi ise arvad , et pole . no , sest et ma tean ise , kas ma olen või ei ole . nagu ma enne mainisin , siis ma oskan olla ekstrovert , ma oskan olla väga julge ja väga mitte tagasihoidlik , aga mu üldine persoon on tagasihoidlik . sa tundud nagu ilus äge inimene , aga vahel käitud nagu bad gay ja proovid meest leida . ma arvan , et ta mõtleb bad guy , sest et kui ma käituks nagu bad gay , siis see nagu ei ole loogiline , et ma nagu meest otsin . mingit siukest bad bitch vibe'e ma küll nagu mingi mehe pärast ei tee . nalja teete või ? mu bad bitch vibes on ikkagi mu enda jaoks ja honestly nagu I do it for the gays and the girls , that's it . et mingi mehe jaoks ma küll ei hakka mingit slambi asja tegema . No. Sa sundisid oma venda seda gamer tooli ostma , sulgudes miks . jah , sundisin küll . mu vend ei ostnud seda gamer tooli mulle vabatahtlikult , aga ta läks telefon katki ja ma ostsin talle uue telefoni . 100% mina maksin selle telefoni kinni , ostsin selle talle põhimõtteliselt sünnipäevaks . ja see telefon oli kordades kallim kui see tool . ja siis ma tundsin , et nagu kuna mina tegin talle nii suure kingituse , siis ta võiks mulle ka natukene midagi nagu vastu teha . ja siis ma rääkisin talle seda iga päev , et nagu ostsin sulle telefoni , palun osta mulle tool . ja siis ta lõpuks ostis sest et ma sundisin see on kõige parem üldse . hõbelusikas suus sündinud , aga praegu plastmas lusikas suus  esimesele osale , ehk siis see , et ma oleks jube lusikas suus sündinud , kindel ei . aga see , et praegu plastmas lusikas suus , see on väga tõsi . hetkel ma ei ütleks , et mul on isegi plastmas lusikas suus . mul polegi lusikat suus . palun vaadake reklaame . rohkem üheöö suhteid kui päris suhteid . mul ei ole mitte ühtegi päris suhet olnud . seega jaa , ilmselgelt on . kui mul on 0 päris suhet olnud , siis ilmselgelt see teine osapool on kõrgem . armastad Karl Gustav Kurni . armastan on väga tugev sõna , aga jah , sa ei viitsi koristada . oo jaa . nüüd , kui mul on
suurem korter, kui mul enne oli ja mul on nagu vaja näiteks, ma ei tea, filmida ja mul käivad inimesed vahepeal väga harva külas, siis ma koristan küll rohkem. Aga kui ma saaks, siis mu korter oleks kogu aeg täielik seal out. Ma arvan, et vanusega ma nüüd olen jõudnud sinna punkti, et ma nagu koristan natukene rohkem, aga üldiselt ei meeldi ikka koristada ja küll ja ei viitsi ka. Oled liiga sarkastiline. No ma olen ikka väga sarkastiline ja mu huumor on sarkasm, mu viis asjadega toime tulla on sarkasm. Ma põhimõtteliselt elan ja söön ja hingan sarkasmisega ja ära tõusnud YouTuber. Et ma arvan, et ma olen kõige vähem ära tõusnud YouTuber. Ma ei tea, võibolla see on nagu ego seda öelda, aga minu arust ma nagu üldse ei ole. Ma nagu käin tänaval ringi ja ma ikka siia nimesta, kui keegi mu juurde tuleb pilti küsima. Ma olen ikka mingi minuga või miks? Ja mul isegi ei olegi kunagi sellest faasi olnud, kus ma oleks ära tõusnud. Vaid ma olen alati enda arust väga jalad maas olnud. Sa nutad vähemalt korra päevas. Kusjuures, uskuge või mitte, ma ei ole väga nutja inimene. Okei, täna ma nutsin, sest et ma lõpetasin The Good Place'i. Üldiselt ei nuta väga üldse. Ma ei ole, mul ei ole väga palju emotsioone. Ma olen suht puhuistlik inimene. Mul nagu palju emotsioone ei ole. Vahepeal nagu on rohkem, aga üldiselt väga ei ole. Ja ma ei nuta tegelikult üldse palju. Isegi kui sul jääb palgast raha üle, kulutad selle kohe ära ja ei suuda raha koguda. Mul on sääste. Aga kuna ma hetkel teenin suht vähe, siis ma jah kulutan selle raha kõik ära. Plus ma olen väga suur laristaja. Photoshopid ennast piltidel peenemaks. Issand, ei. Kui ma midagi facetunin, siis ma tavaliselt ütlen seda. Vahepeal ma mingeid sõrmi. Kuna ma olen sellised kuradi vorstisõrmed, siis neid ma vahepeal tõesti nagu teen väiksemaks. Aga üldiselt väga mitte. Ma lihtsalt teen pildid teatud nurgalt ja ma valin teatud pildid, kus ma näen peenem välja. Võtame siia paar viimast. Oled open-minded ja ma olen väga open-minded. Üks nii-öelda turn-off inimeste juures on see, kui nad on close-minded ja nad ei suuda nii-öelda uut informatsiooni vastu võtta. Ja kui sellised uusi asju tuleb, siis jah, ma olen väga open-minded. Okei, võtame viimane ka. Peale seda, kui esimest korda jõid, oled regular, sulgudes pigem sage pidutseja. Peale seda, kui ma esimest korda jõin, siis mul läks 3 kuud, enne kui ma uuesti jõin. Aga peale seda ma jah, hakkasin rohkem käima väljas. Aga ma ei ütleks, et ma olen sage pidutseja, sest ma ikkagi olen suht palju kodus. Mu lemmik koht, kus käia, on Rootsi Kriis. Ja kuigi see ei ole väga hea emake loodusele, siis see on üks mu siuke nagu guilty pleasure. Ma ootan seda päeva, kui see korona ja ma möödas on ja ma saan minna Rootsi Kriisile. Ma armastan Rootsi Kriise! Anyways, ma loodan, et teile see video meeldis. Ma loodan, et te võibolla õppisite natuke mind veel rohkem tundma. Ja ma näen teiega juba järgmises videos. Likeige seda videot, palun subscribeige. Please subscribe, please. Tšau pakka!